So hey guys, ngok second mini vlog so pong appíng Mising réngamém kumríksudungku. Odokké guys, silo aiyopé pédong odung. Émpila silo ngolukké kotia pitpayé mélo jitu pilla toma pédong omana silo aiyopé pédong odung. Odokké guys, ngo sidé gor kírísong gompayé émna sidé kaatoka, ngo émpila ajjo médír adung sé kaatoka. Émpigéla lédup tatkunamé gor kírísém lédupé gobomyé émdak aidé. Émpila ngo supak mépo mépola gílak gídak. Odokké supak ngo direct pé gíyébong aríkpé. Odokké supak ngo aru tani ako ríksuto jitu bí al gíboyé, odokké ngo supak bím koksugel gípayé, odokké ngonyi gídakbo. Odokké finally supak gípítakbo, odokké gípínggel supak ngo tu oko agerém sin gerkinmang. Odokké sidé kaatoka, sidé amiké pidam takbo ngolu gongké duda. Odokké supak finally, gorudém ralík tabok, moiyém nérpénam supak, jitu longko mane aldém gíka, odokké nérdubo, odokké supak ngo gíyé, ajjoko, arapé, arapé gíkunamé odongo ríksuto mane okoi son kapkangai. Odokké odongo duten mapé direct pé dukkunam bong. Odokké supak finally moiyém sin néraptobong, odokké supak ngo gíyé kedi dokolo. Kedi dokolo supak aipé excited aru kedi donam nolum léngkanyé él kaatoka supak émpé mane sé kedi sém kedi kaman émpé méda émpigél talé to resanggela kamulopak aiyopé kamulopak kedi kídídém kabekda. Odokké kedi kídídém ngo gélé damto odokké sidé kaato ngo sidé bulum tíkumsupoyéku tíkumsugela ngo doyé. Odokké supak finally tíkumam sungap takkubo, tíkumam sugel sidé kaato ngo régli dunga émpigél sémpé dopamayé, sém kangkanopé írbín popayé. Odokké sidé ngo kedi sém ngo dokala kayé supak, supak nolu dolu dang, nolu dupé, nolu mane dolupé mílo, nolukké kedi dupé édém dolang. So ngo tu dobola mayé karon nolu tu kérat kamangai. Odokké, supak, finally dongaptobo kedi ngo appongko doyé odokké akkem bombi payéku. Odokké ngo, merang mane gamto nena, édém gaitak do merang gopodikto. Odokké supak kai olopé gípong kakui. Odokké supak, kotia pitpé émna arombho dubo, sidé kotiangém akkem pittagaibo, odokké ngo sido borai bila dupayé, ngo tu kotia pitkinmang émpila borai bila. Odokké guys, él tani élém kalík poto, élé galuk puchugela, kotia pitnélém. Sé amme galugém sweaterém gégel kotia pitdung bako élémpé. Odokké guys, finally ngo ukum gípítokubo supak ukum sopé kapé gípítokunam émyémílo ukumé lula payébon. Pédong obachu kokki ngo video dém lala tokumang. Émpila direct, ukum so ladungkubo pédong odak do mobile lalingguma élé ka pédong olu kalayépé nolu kaatoka ngo mani oka. Odokké silok video sé ségong aboy so aru ríksulangkupé lékon video do odokké ngo émpin ngo vlog ngo bitil dupo payé. Then bye bye, thanks for watching.